sini kita lagi jalan ke taman wisata alam, yaitu hutan yang ada di Batam. Di dalam hutan tersebut ada kayak kebun binatang, macam-macam binatang. Jadi di sini buaya. Kita memasuki kolam renang bosku Lekut.
Sekarang kita memasuki tempat penangkaran ular, bosku. Dimana jalan ini kita memasuki area penangkaran ularnya, bosku. Like you. Bosku, laiku, saatnya dulu kita istirahat sejenak, menikmati indomie rebus yang disediakan di tempat ini. Nanti kita lanjut lagi untuk nge-shoot daerah-daerah atau tempat-tempat di sekitar sini yang belum kita shoot. Nanti kita shoot kembali ya, bosku. Like